Češćeni hosća, ljubi gošća, je mi velika čest vas v imenu Załožby za serbski lud a kuratorija Myta Čičinska utrobne na svjatočne spoščene Myta Čičinska a spichovansko Myta Čičinska tu v Svedžinskej žurli Serbskiego muzeja w Budyšine witać smieć. Spošćimy narodne myto Serbów, wspominają na wuznamnego basnika, klasikara serbskiej literatury a narodnego pracowarja Jakuba Barta Čičinska. Witam wosebie was, laureataj, knjeni Trudla Malinkova a knieže Jana Malinko, a witam tu runie, wutrobnie, laureata spichovanského myta, Kauffürstes Manželského Jadwigu a Fabiana. Wam, češćeni laureača, je tuta svjatočnosť věnovaná a svědčíme ju s lubými hostčimi, kam kiž mám češť vám představiť. Veselu so jo statna ministerka za kulturu a turizm, knjeni Barbara Klepš, dženca tu v Budyšine a mytovanje převozme. Utrobne witajcie k nam, herzlich willkommen. Witam zaposłanców a członów parlamentarskiej przyrady Załožby za serbski lud, zaposłanców Związkowego Sejma knjeni Sylwia Lehmann a zaposłanca Sakskiego Krajnego Sejma Wodaj Marka. Also, zaposłanców a członów parlamentarskiej przyrady Załožby za serbski lud, a smiem tu jako prine powitać a Marka Šiman budže mi tam přivostować knjeni zaposłanców Sylwiu Lehmann a knjeza zaposłanca Marka Šimana, kiž je s dobom představuje naszej parlamentarskiej przyrady. Witam radžiteľov Załožby za serbski lud, wosebie moja zastupnika, kiž je mez nami knjeza Wona mišćanostu Kočebusa, knjeza Kelcha. Witam direktora Załožby Jana Budarja a członów kuratorija Myta Čičinska. Witam předsedu domowiny a všetkých přítomných předsedků a předsedů našich serbských towarzystw. Witam za město Budyšin doktora Böhmera a witam jako hostitela tu v muzeu Budyšského krajného rádu knjeza Hariša a direktorku muzea knjeni Bogušovu. A wam wutrobny dziak za hospodliwoszczu. Witam kaž z dobrym waśniom laureatów minionych lat, a Norska też was lubi zajemcy przy obrazokach. Cyle wutrobne wiezo witam tule swojbnych przeczelu a podbieračelu laureatów, którzy się tak bohatej liczby tu proszeni a przytomni, a wosebie też was lubi dzieci. Związane na końcu, a związane z dziakom za czestny a zamówity nadok, laudatorce knjeni Miranu Cuščenu a knjeni Katku Bajerovu. Veselu so możemy tutu światoczność lica też k prynjemu razi przez stream z javności przystupnić, proszę ich obstojace prawidła dodržeć. Myto Čičinski je najväčšie wuznamienenie Serbów. Z mytom so wuriadne wukony na polu serbskiej kultury, wumiestwa a wiadomości hodnocza. Spošćenie spichovanského myta je związane ze znamowu swojskie zamożności dalej wuwiwać. Kuratorije rozsudził, że spošči so myto Čičinského Trudli Malinkowej a Jany Malinki za jeju wusahovacu publicistisku dźěłavošć
na polu serbskich kulturnych stawiznów, a jej osobity angażement w wiadomostnym towarstwie Mačica Serbska, w serbskim ewangelskim towarstwie, kaž tež za jej polityczno-narodne skutkowanie. Te spichovanske myter spošči solica manželski maj, Jadwize Kauförstowej a dr. Fabianie Kauförstej za jej horliwe, mnohostronskie skutkowanie na polu serbskiej rycze a kultury, za zoprawdzenie kreatywnych projektów a zatwarenie mostów między Serbami a Swojanami. W obie mycze spoščite so z dotirowaniem, z swopmismom, a to je prenička z čestni jivu, z podobiznu Čišinského. Skutkować w duchownej tradycji Čišinského voznamienia so horič, so wukmanič, rycz wódcu krucze hajč, związaność z ludom wopokazać, a do przychoda myslić. Czeszczeni laureacza, tuta światoczność je wam winowana. Dovolite mi pak na przedwieczoru 30-letno jubileja założby za serbski lud niekotre słowa na zapoczatku mytowania. Dożywiamy historyczny momentum, kotryż nas wużada wuwicze za przychodne generacje wiadome wobliować. Przyjuszym wiemy, zmiany są w obstak żywienia. Wuhotowanie serbskiego ludu a zważu se też rec polityczna wola za to je niemierze pozytywna. Na przedwieczoru 30-letno jubileja założone mam Serbam gratulować za nowe financzne zryczenie ze signifikantnym stopniowaniem. Za spoščenu doveru też w tutych czasach wuprajmy osobity dziak swobodnemu stati Sakskiej, kraje Braniborskiej a Związskiej. Przypoznacze osobite role Serbów w Łužicy pokaza so też ze zakotwieniem w tuczasne wiele cytowanym zakoniu k zesenieniu strukturu w wulowych regionach, a wosebe w uznaczu Związka, zo su też należności Serbów w strukturnej zmianie spichujomne. To je wusled, hacz dotal nepřirunujomno zromadnego postupowania na wszelakich politycznych a towarzystnych runinach. Přeju si, so tutun zromadny duch przy zeskutkowaniu w delnej, sredźnej a hornej Łužicy dale knieži, so so nam to w Łužicu przesahowace ze wuspichom szlachci, a so so sredki woseby tam zasadzieja, gdzieś je odszkodnienie za nastate przedewším ryczne straty najbole trebne. Wiem pak też, so su finansne, polityczne a prawnickie wumienienie trebne ramik, nasze woprawdzite zamożenie su nasze ludzi, nasze ryczne kmanosće, nasza kruta wola, narodna hordość, nabożność, wutroba, bieda a zdziwaność, styki a zromadność. Sme živi w swobodzie. Za mnie je to też 30 lat po przewrocie runie tak ważne wuzbynyć, kaž mirliwe zromadne żywienie. A mamy so subu o to postarać, so tomu tak wostanie. Sme jako małki autochtony lud splečene w Europie, a mamy z naszej tworyczelską mocu a żywienskiej wolu naszej zamówitości odpowiedzieć w Łužicu sebewiedome myslić a tvorić jako żywy region mez metropolemi, mez Drežanami, Lipskom, Berlinom, Wrocławom a Prahou. Tute wopisowane, citowane z jednych z papierów strukturnej zmiany nie lada szli z historycznej perspektywy Čišinska, jenoż wizja, ale stajny znadzieł naszego sebezrozumienia. Odkrywajmy się tuż nasze duchowne a tworicielskie zamożności, a wużywajmy je za rozsudy nastupajo przychod. W tutym zmysle czeszczymy też was uznamienionych.
Přeju nám jen reálny sviatk a prošu nitko knini klepšu vo je náč. Sehr geehrte Frau Maling, sehr geehrter Herr Maling, sehr geehrte Frau Karl-Fürst, sehr geehrter Herr Kaul-Fürst, sehr geehrte Vorsitzende, meine Damen und Herren Abgeordnete, Frau Silvia Lehmann und lieber Marco Schiemann, lieber Landrat, Herr Oberbürgermeister, Herr Finanzbürgermeister aus Bautzen, meine sehr geehrten Damen und Herren hier im Saal und zu Hause vor den Bildschirmen. Ja, es ist mir in der Tat eine große Freude, es ist mir eine große Ehre, heute hier bei Ihnen die Aufgabe übernehmen zu dürfen, den Czesinski-Preis als Förderpreis und als Hauptpreis zu verleihen. Diese Preisverleihung ist für das sorbische Volk immer wieder ein herausragendes Ereignis, aber nicht nur für das sorbische Volk, sondern für uns alle. Und das hat viele gute Gründe. Im letzten Bericht der sächsischen Staatsregierung zur Lage des sorbischen Volkes, es ist der 5. Bericht, steht folgender Satz: Die das sorbische Volk charakterisierenden schöpferisch-geistigen Leistungen werden von ihm selbst erbracht. So unscheinbar der Satz auch klingen mag, er bringt eine riesige und dauerhafte Herausforderung für die Sorben in Deutschland zum Ausdruck. Warum ist das eine Herausforderung? Im Gegensatz zu einigen kleinen Völkern und Volksgruppen in Europa haben die Sorben keinen Heimatstaat außerhalb der Grenzen Deutschlands, die sie unterstützen könnten, sei es materiell, sprachlich, kulturell oder im Sinne einer Identitätsstiftung. Daher ist der Schutz des Rechts der Sorben, ihre Sprache und Kultur zu pflegen, ein besonders hohes Gut für den Freistaat Sachsen. Wir wissen um die anspruchsvollen Ziele in der sächsischen Verfassung, die Minderheiten- und sorbenrechtlichen Gesetze sowie die verschiedensten speziellen Regelungen auf regionaler, nationaler und europäischer Ebene zum Schutz und zur Förderung der sorbischen Identität. Der Freistaat Sachsen sieht sich in der Pflicht, für stabile Rahmenbedingungen zu sorgen, um den Schutz und die Förderung der sorbischen Sprache und Kultur zu gewährleisten. Ja, aber auch ihre Anerkennung und Wertschätzung ist dem Freistaat ein wichtiges Anliegen. Sicherlich kennen Sie in diesem Zusammenhang auch unsere Kampagne Sorbisch, na klar, die in lockerer Art aufzeigen möchte, dass die Zweisprachigkeit der Lausitz etwas Wertvolles ist. Vor allem sind es aber auch Formate wie der Czesinski-Förderpreis, die diese Wertschätzung und Anerkennung verkörpern und somit sorbische Identität lebendig machen. Die Preisträgerinnen und Preisträger, die heute geehrt werden, sind wichtige Vordenker, die sich in Kultur und Wissenschaft für das sorbische Volk verdient gemacht haben. Ihr Einsatz fußt auf Enthusiasmus, innerer Überzeugung, auf Liebe zur sorbischen Sprache, Kultur und Überlieferung, auf Liebe zu den Menschen, die in der gesamten Lausitz, aber auch darüber hinaus leben. Durch ihr Engagement kommt aber auch eine soziale Komponente zum Tragen, die den Zusammenhalt nicht nur der Sorben wirkungsvoll unterstützt. Meine Damen und Herren, es ist vor allem der Schutz und die Förderung der sorbischen Sprache, die immer wieder im Mittelpunkt der Bemühungen von uns allen stehen. Das gilt nicht nur für den Freistaat Sachsen. Es gilt vor allem für die heute zu ehrenden Preisträger, für sorbische Institutionen und Vereine
und davon bin ich überzeugt, ebenfalls für das Land Brandenburg und den Bund. Ja, deshalb bin auch ich froh, dass wir für die Stiftung für das sorbische Volk ein gutes 4. Finanzierungsabkommen abschließen konnten. Die sorbische Sprache hat in der Lausitz ein charakteristisches Gesicht gegeben, sowohl in Sachsen als auch in Brandenburg und auch darüber hinaus. Und von Namensforschern liegen uns dazu umfangreiche und sehr aussagekräftige Erkenntnisse vor. Sie wissen es sicher, viele Familiennamen und Ortsnamen sind sorbischen und slawischen Ursprungs. Das gilt beispielsweise nicht nur für Kamenz, Löbau oder Gröditz, sondern eben auch für Chemnitz, Leipzig oder Dresden. Und alle, die in heutiger Zeit Sorbisch sprechen und schreiben, die sorbische Kultur leben und sich mit der Geschichte sowie den Traditionen befassen, tragen in ganz hohem Maße zum Reichtum und zur Einzigartigkeit der Lausitz bei. Deshalb wünsche ich uns allen, dass der Czesinski-Preis uns immer wieder auf ein Neues aufmerksam macht, welche großen Persönlichkeiten sich für den Erhalt dieses Reichtums in der Lausitz einsetzen. Ich möchte von Herzen den Organisatoren danken, die unter besonderen Herausforderungen diesen Preis organisiert, vorbereitet, damit wir ihn, denke ich, in einer sehr guten und würdevollen Art durchführen können. Und ich möchte von ganzem Herzen den Ausgezeichneten gratulieren. Wiele Zboża Mitowani. Licio Saicha abonocy, na niu vuvalam japercy, bena bydli satigelu, na niu sabysz niamam velu. Zajča gašce zuby cysčím, z neju randevu se visčím, pijom kafej z marmeladu, kšiu tu lubku zežraš kradu. Gašpen kvat am kłobiedu, Vím, kak žočo zavědu, ja co stupím se pod dušu, slyším juskaš już tu lušu. Vecek dávám všaké zúky, jaž ja jedu ze Suzuki. Chudně priky přes te vůky, Przeczurja mi stoj ten Juri, přitom ven cigaru kuri. naš to žoča přišoven, jo ten cirkus kincuben. Šej tu lajnu obliž ryš, ja dužinca z drugi bliž. Grondi lubka cerwiena, misycie sukelena, penia jedu ze Suzuki. Do moj priki przez te suki, zajedu do tłustek dupka, to nie masz ty meja lubka,
Krzawi, krzawi, meja głupka. Feje Rippel, Miroswau, jena tyssat sich auf Stau. Jotsasus Kachjo Brau, sag doch mal, wo fängt du Sau? Faja Rippel, Miroswau, jena tyssat sich auf Stau. Przecoczony na mazał, nigdy na to harował. Dap, dap, darap, Feier Rippel, Miroswau, jena tyssat sich auf Stau. Nie założenie z nikim chaos, kiedy z Bożą pyżą czał. Feier Rippel, Miroswau, jena tyssat sich auf Stau. A so's nicht na Holčki smiał, rad jednu pomagał. Daba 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 daba. Daba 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 dum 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 dab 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 dab. Faja Rippel, Miroswau, jena tyssat sich auf Stau. Dżęcie bleszko sydi dał, a so trochę potukał. Luba Jadwiga a Fabiano, czeszczyna ministerka Knini Klepszowa, czeszczyni członojo kuratoria, ważeni hostczo. Štož spoznał sy za prawo, winowatość, to dobiš dać w skutkach k żywieniu zrostć. Tute słowa Jakuba Barta Ciszynskiego są jedna smiernica litujszego laureatu Spichowanskiego myta Ciszynskiego. Jadwiga Kaulfostowa, rodzina Markec, otrosće w ryzy serbskiej swojbie w Budyszynie a Kukowie. Kolebku je tworicielstwa najdziemy w swojbie. Z lubosću a z čerpnosću staj staršie w niej symieszko serbskie rycze, hudźby a nabožiny zapołożivoj. Za płody tutoho symieszka smíme so dženca ďakovať. Fabian Kaulfürst otrosće v Budyšinie v svojbie z nemskej mačerju a nanom, kotryž nie je mačernorečný Serb, ale kotryž je z tajkej dokładnosću svoje dzieci serbsku reč vučił, zo samo jim tež serbsku dušu zaščepić. Dženca bychmy Kaulfürstec dzieci witaj dzieci, abo noworečniku menowali. Tež kolebka za Fabianowe tworenje stej w jeho swojbie. Kaulfürstec manželski ma Jadwize a Fabiani spošči so my to zromadnie. Njejstaj pa kakle z časa je u manželstva aktivnaj. Ale hižo jako šuleri a studentaj bieše jimaj to serbske z wutrobnej należnością. Tak angażowaštaj so w gimnazjalnym towarstwie Societas Slavica Budysinensis.
Tam nastachu prynje kontakty k drugim mieńczynam, a hudžbne produkcje ze spiewnymi wieczorkami. Skupina Wulbornosće założy so w tutym czasu, a je miestem hižo 24 lat aktywna. Ona piestuje ludowe spiewy w niemale wszystkich wojanskich ryczach na luštne a zabawne waśnie. Za czas studia na Lipšćanskej uniwersycie staraštaj so swirnie wo stipendiatu założby za serbski lud. A pokazaštaj im puć do serbskiego świata. Z organizacją a przewiedzeniem ferialnych kursów Serbskiego Instytuta dzierży Fabian Kaulfürst do dżęsniejszego kontakt k zajmcam serbszczyny. Przy dzieciacym dziwadle romadzeše Fabian prynie nazonienia na jewiszczu. Štož by tam nawuknął, zasadźwaše pozdzišo uspiesznie przy przedstawieniu sketchu na zariadowaniach dekanatnym wodziny. A przy rokowej bajce wučlane Peter, za kotruż napisa libretto a wiedzieše reżiju. On podpieraše kukowską wodzinu przy pisaniu a nazwučowaniu programu za wiesny swiedźeń, a też Lipšćanska Zorabia je dżakowna za jeho talent. Hacz do dżęsniejszego poradzuje on studentów przy pisaniu sketchu a rajnym przesadzeniu na jewiszczu. Fabian je multitalentowany producent serbskich tekstów. Hižo jako wodostny przewożywaše on spiewne teksty za wodzinu, szole a nabożne tydzienie. Niekotre z tutych są w dżęsniejszym wosadniku a wodzinskim spiewniku zapisane, a rade spiewane w obstatk nabożnych zariadowaniów. Składnostne basnie k najwszelakoryszym przyleżnościom świadcza o jeho mnohostronskości, z kotrež chce każdego za serbszczynu zahorić. To radzi so jemu też z jeho akordionom, z kotrymż na dumpańcach, pustnicach, narodninach a wiesnych swiedzieniach k zromadnemu spiewaniu pozbudzuje. Miestem je so w Serbach akordionowe hibanie wuwiło, kotrež świadczy o spiewnej radości w naszym ludzie. To są za Fabiana niedzielniejsze wokomiki. Przespólni są si w lecie 2006 Fabiana Kaulfürsta za swojego hudżbnego nawodu rabnęli. Z nim wurywaja stare, pozabite ludowe spiewy, a przyniesu je z hordosću na jewiszczo. Fabian Kaulfürst ma za wsze eksistentne formy serbszczyny wulki zajm, a on bierze każdą serbszczynu kutnu. On wusłyszy detale rycznych wurjekowaniu, a ma žiłku za rycz. Przez ryczny przystup natwari si on styki we wszelakich kończynach Łużycy. Jeho lubość k serbszczynie je lubość jako kluczyk k lubości człowieka. Fabian Kaulfürst je ryczny poradzował towarstwo kolesko w Slepom. Za to je on między drugim przedsłowo, a też prawidła za wurjekowanie w slepjanskim spiewniku Daj mi jeno jajko napisał. Jużo jako 16-letny nawiązuje wen kontakt ku starszym maminorycnym dolnoserbam. Wen wetsłuchają siebie oryginalne ugoronienie a przyzuk, a zamierza to za siebie skonserwirować. Z formatem kukojskiej kukowie, co se w Górnej Łużycy czoi, w bramborskim serbskim radiu, zwieza wędzinca zgromadnie ze susedom Janom Riedu, Górnu z Dolnej Łużycu. Ako pejda dolnoserskiej rycnej komisje stara se wen wydali uwisze a dawej dawanie dolnoserbszczyny. W swoim szydnym powowaniu statkują sobu przy natworzeniu portala dolnoserski.de, a ja między drugim zagrunity
za nowo udaše dolnoserbskeje Biblije. Laureatomaj je dale wuwicze serbskie rycze, zoby za ryczniku autentiska domizna bywa z wosebitej należnością. Jednak kroczel do tutoho smiera je przewoż kni Švintuchaj z čistčiny do hornjoserbščiny. Stawizny pełny humora wuwabia w dzieczoch a dorosčenych lust k czytaniu serbsko-rycznej literatury. Staj o tym przeswiadczenaj. Rycz derbi szansu dostać, z ludźmi sobuhić. Wobaj skutkujetaj za Mačicu serbsku w hornjoserbskiej rycznej komisji. Przyjetaj si wiac fakultatywności w ryczy, a jednoryszy wopkat ze zmylkami. Zo nieby so ryczana rycz pozubiwa, a spisowna rycz wużywariam przekomplikowana bywa. Jadwiga Kaulfürstowa stara so joka wiadomostna sobudźiwačerka rycznego centruma Witaj za ryczne kubwanie przedszkolskich dzieci, a organizuje ryczne kursy po Łużycy. Możemy ju też lobbyistku za serbską rycz mianować. Hižo jakom wodostna stupi so Jadwiga na hudźbne jewiszczo. Cyle na spoczatku zromadnie z Mirčinom Wetzlichom a szlagrowej hudźbu. Pozdzišo z dwójnym kwartetom Zynki. Na jej inicjatiwu wustupi prina serbska kulturna brigada z tutoho czasa w Narodnej Drasce. W lecie 2010 przełza wona bumiowski nawod Kuralipa w Pančicach Kukowie. Je probowe dziewo je woporliwe a konsekwentne. Je poradzi so wosam lajku wumiowski wukon wuwabić. Minucjoznie planuje wona zestawu programa, a niczo nie przewostaj przypady. Repertoar, kotryż ze spiewarjemi a spiewarkami nazwuczuje, je jara mnohostronski. Je to klasiska serbska chorowa hudźba, runie tak kaž cyrkwinska. Z nowym rynkom Lipa a Przeczyljo skici wona publikumie programy z naczasnej szlagrowej a popowej hudźbu. Za hižo tradicjonalne medleje tutoho koncertnego riadu wudospoňataj so manželskaj niemie. Przy zestajeniu melodiju, napisaniu tekstu a režii scenického przedstawienia. Stajnie wuprzedate koncerty svedča za žedžbu publikuma, za dožiwieniem serbsko-rycznej zabawy. Nalada między ludźmi je upohonia a wopodstatni. Lipienio su wamaj za to przewszo dżakoni. Przy wszystkich tutych aktywitach stara so dirigentka też o hudźbny dorost. Na naletnim koncercie Kuralipa maja też Lipki swój wustup. Dzieci Lipianiu maja runia starszym swoje miestno w programie. Pryni kontakt z lipianskim dorostem mieše wona k stočinam Čelesa, na kotryż nawiedowaše młodzinski kur. Nimo spiewarju stara so wona też o spichowanie młodych pianistów a hudźbników. Z tym, zo ich pohonjuje, a jewišćo k dispozycji staja. Pryni z nich su miestem hižo wuspiešni hudźbnicy. Mimo toho trebamy też hudźbne sadźby a aranżmenty. Też wo tutun dorost, so laureatka swirnie stara. Najmłodszy wupwot Kaulfürstec zromadneje tworyczelskosće je wuwicze a przesadzenie Szczežki Ciszynskiego. Štuž z was hišće nie składność miał z Jakubom Bartom Cišinskim zromadnie pučować. Niech to prawie boze nakwata. Wupwacie so. Wokomiknie dziewataj na zbierce ludowych śpiewów z 19. listotka
kotraž ma so digitalnie spřístupnić. Sme čipni, što nam všetko hišće obrađitaj. Laureataj spichovanského myta Čišinského staj bohataj v jej skutkach a skromnaj z mzdu. Niech jej skutkowanie natykuje. Luba Jadwiga a Fabiano przyjął wamaj do dalszego tworzenia daj bo zbożo. W tradycji mnohostronskości a kreatywności Čišinského chcą z jego słowami zakończyć. Dżaka w świecie nie ladaj, przypoznacza, nie żadaj. Hewak w niewie zahyniesz, a w zwobie my to skutku pytaj we wutrobie. Es ist mir eine große Freude, eine große Ehre, die Auszeichnung, die Ehrung jetzt vornehmen zu dürfen. Und ich darf die Urkunde noch einmal verlesen. Die Stiftung für das sorbische Volk verleiht Jadwiga Kaulfürst und Dr. Fabian Kaulfürst den Czeschinski-Förderpreis für ihr vielseitiges und engagiertes Wirken auf dem Gebiet der sorbischen Sprache und Kultur, für die Umsetzung kreativer Projekte sowie die Pflege der Beziehungen zwischen Ober- und Niederlausitz und zu den slawischen Nachbarn. Bautzen, den 16. Oktober 2021. Herzlichen Glückwunsch.
Češćina Knini Klepšova, sehr geehrte Frau Ministerin, Češćine Knieže Šimano, Češćina předsedka založby Rady Zuzan Šenkec, Češćini členovi kuratoria. Češćene Davido Statniko, Češćene Jano Budario, Češćeni přítomní. Ďakujeme so útrobne za spoštené myto. Založbe za serbským ľud a wiezo členom kuratoria. Je čest je přijímať späť. Veselíme sa tiež tohodla, dokiaľ stane sa to v związku s počešením malinkec manželským s mytom Čišinského. Češćena laudatorka Luba Katka, mej utrobne džak za te rjane sua, kotrež se te namakała a lube sua, gdyż je tak słyszysz, so sam dziwasz, kelko je so naromadziło. Jeli so drudy nichtu wonaju starości, hacz nie je szo przewele, tak możemy z czystym świadomiem rec, so czynimy to, štož czynimy z radością a przeswieczeniem. Dżakoność a weselo, kotrež so namaj ruči, naju niese a pohonia. Przyjmujemy my to we wiedomiu, zo by se mnoho naszych przeczelów, mnoho druhých ludzi mytowanie swoje pracy, hustody niewidzianie a niepokvalenie zasłużyło. Všetkým so doďakovať so namaj dretuđen sa neporadí. Na každý pad pak chceme tym związku pokazać na dobre wumienienia, które špolikuja aktivitam na kulturnym polu. Sú to między drugim statne spěchovania, przez któreż może założba w obstanie towarstwa a skupiny podpierać a projekty spěchować. Tež formy kajž ideowe ubieżowanie założby Riecz Jaza a Sakski Fond čin sobu ubudzieja kreativitu. Podobnie je to z podpieru lajków przez instytucje, kajž dziwadło a ensemble. To šopak neby niczo wušne było, gdyż nebychu so ludzie angażowali. Smoj dżakonaj, zo smimo z tejko ludźmi romadže skutkować, towarzyszliwość nazonieć, a tak zromadne przezewzacza realizować. Smoj dżakonaj, zo mamy w Serbach modzinu, kotraż ze zahoritością spiewa, hudzi a riuje, a projekty, kajż niedawno rokową operu Carpe Noctem zwoprawdza. Mamy radość na tym, jak so pola nas tradicjonalne hodnoty a naczasny lifestyle samozrozumliwie zjazujete. To je jeden ze zakładów dalszego obstacza. Gdyż wopkoła we czasu liczenia lajków też jene zapłać Bóg swoją hodnotu, gdyż ubudzieja na dumpańcach ludowe spiewy jenaku zahoritość kaž serbski a jędzelski hip-hop, gdyż je na łodzie firmy za innowacyjski management utrobita należność jutry krzyża być, abo gdyż dzieci serbsce o najnowszych komputerowych rach dyskutują. Myslimy si, że słusza tuta szeroka a samozrozumliwa akceptanca kontrastu a paralelne pistowanie wszelakich zajmów k osobitościom Serbów. Sú pak tež obvuky, gdzież bychom si širšiu akceptancu, respektívne jace dynamiki a flexibilność przały. Między drugim na riecznym polu. Mieli dyskutować o liberalizacji spisanej rieczy w zmysle rozszerzenia spektruma akceptowanych stylistycznych środków literatury. W sobie pak bychom witały dyskurs o tym, jak chodzili so zdziela wielkie dyferencje między standardnej a ludzie rieczanej rieczu przewinąć. Ważne by też było się uświadomić a siebie krytycznie reflektować rieczne zwučeności nas, mačornorečnych Serbów, we wobkadzie z noworiecznikami a riecz wukniacymi. Zo su namaj, tajke a podobne praszenia utrobita należność, na tym maja najstarsi wielki podziel. Smyj wam dżakonaj zawsze hodnoty, kotreż namaj sobu na żywienski puć dali, a kotreż su namaj lube a ważne. Szczenaju uczyli, so za towaršnostne wujča zajmować, so na najšelakoryších polach angażować, swojskie mienienie mieć a je zastupować. Dziękujemy so wam,
zoście naju spichowali, podpierali, przewodzieli. Džakonaj smo też za mnohe dalsze impulsy, które są na jej żywieniu formowali. Na przykład Lince Tomasowej, która się ze mną w prvním letniku hudžbnu teoriu zvučovala. Riadoniskiej wučerce Krzyszcze Budarjowej za listové znamki jako myto, zo smoj z przecielom stajnie Serbowałoj. Mirčinej Veclichej a Michałej Lorencej zostanajú vučivoj najvyššiu stať a so vulkoho publikuma nebojeć. Reze Šinowej, Miranie Cuszcenej a mnohim wučerjam na serbskim gimnazju, kociž su nas šulerju našim serbskim vědomju kručili. Romanie Görlichowej, która się mi jako prynja dowierzyła nawód śpiewnych skupin. Smolic Marki, kiše mnie na kulowskich postnicach za racze na akordionie zahorił. Wun byty stun, kiše mi rota do raja morawskie cymbalowe hudźby otworzył. Zastupne za generacje serbskich studentów chcemy so zwutroby dżakować Hincej Richterej, który się przez dziesiątki był dobra dusza lipszczanskiej zorabistyki. Uczobny ziek słucha takie metoju pernakoju za gestčinu z berkojskimi babami, żoś som predny raz dojnosersky pojedal. Juroju Franoju za jego krzasną ludową riec, a Manfredoju starostcie za riecne znajomności na akademickim niwowie. Dżakować chcemy so też profesori Dietrich Szocze, zo je donaju wiriu a namaj šansu jako doktorandom dał. Auke Bartelsoju, a žomje olil docheše buza, žož ušej mire rád želam. Anette Džidžikovi, zo je mi nastok dała, so za dživowe miestno kolegiju powabić, kotrymž so hižo lieta tak derečuju. Zo rabičanam Lipsku, za smiem hižo telko liet svoju šarpatku k ich postnicam přinošować. Ze svojimi kreatywnymi programami su oni najlepší rybacy przecielu Serbów. Judith Kubicec, za obstajny dopokaz, zo może dirigent z roszczy czarnych dybków na linkach obchodzite kuzwo ułabić. A mi kwosze bemaki, zo je mnie z lubymi słowami przy moich krynnych krokach jako dirigentka lipy przewodział. Wszystkim przespólnym, lipianam, wulbernym a nukniczanam zawsze riane a wozbożace dożywienia, za dobieru na ju nawody a szyb pracowania na jewiszczu a kuo wokułonio. Jack Petri Korenki, naszej pančičan-domovinskiej skupiny a mnohim drugim za otvoreność so zromadnie na projekty zważyć a nowe wiece uspytać. A wszystkim, kociż na ju jako jokerojo przeco podpieraja, gdyż je pomocna ruka trebna. Na przykład moja sotra Judith, albo Marcin Szczepański, któryż je namaj zmużnił dżęsa śpiewać Wazilić. To je neke zvonka protokola. Mój Katka iżo prajiła, rekła we swojej nareči, we zajszym maj leto maj przygotowałoj jedną nową internetową stronę o serbskich ludowych śpiewach ze serbskimi ludowymi śpiewami, kotraż od dżęstiszo je online. Marcin, uczobny ziek, a sy to zvenožil se wiegin jaselimi. Ona so tam przystupnia historiskie zbierki dziewać na toho lietstotka. Prynie jacać 500 śpiewów są już online, z tekstom, z notami, z możnością się to naposkać, downloadować w jacorych formatach. Hej, a Teriana na tym je, że możesz tam też śpiewy wybierać potem z której weski pokaże, albo że są one tak dokumentowane, sztuje to śpiewał, możesz riadować po wariantach tekstu, melodii a tak dalej. Mój mamy w oprodzie wielkie wesele na tym, że jest to radio dżęca na dyb, kto tak jest do interneta stajić, a nadziamy so, że zmieć wy też wiele wesela na tym. Utromny Jack.
Hej, z tej adresu, to som ja skepsol, ja tu ešte raz praju celý jedno rehizo, ja smiem. serbske-ludové-spiwy.de Delnoserbsce to samsne, serbske-ludové-spiwy.de Hej. A to je Jadwiga rekla, ja nesmiem to rec, ale všetkým Jadwigam dženca, Bože žanovanie k meninám. Po tebi mam żadanie, Pastyrjo mój Jezu, a k tebi ja sychuju swojemu rynczemu dusze nabożeniu. Przeszę
Knieże podaj im, knieże podaj im. Knieże podaj im, knieże podaj im, knieże podaj im, knieże podaj im. Knieże podaj im, knieże podaj im, knieże podaj im, knieże podaj im.
Ljubljano, Ljuba Trudla, inak vuko, Ljuba Trudla, Ljubljano, češćeni přitomni, ne budu netko každé meno hišćinu ekstra menovat. Lica z tej spoščenje myta Čišinského cyle w zmysle dwojoty. Dwójce przepoda so dżęca myto, wony a spirowanskie, mandżelski maj. To rytke je w naszym padzie wosebitość, a czesci wusahovace kulturne a sledžorske wukony. Prenia kniha Trudle a Jana Malinkec byše nydom zromadny projekt. Jako przebywaše Jan Malink 1982 w Praze na przydatnym studiu na Fakulcie Ewangelskiej Teologii Komenskiego wupisowaše se w Strahowskim archiwie teksty Mikłausza Andrickiego. Na zakładzie tutych a dalszych listów literarnych a publicystycznych spisów staj manželskaj dokumentarijsku biografiju o spisovačelu a katolskim duhovnym zestajivoj. Leta 1980 wudata kniha s titulom Zrudoba to běše a nadzieja skiča z dobom dolat do socjalnego, narodnego a nabożnego żywienia w serbskich katolskich sach na proze 20. listotka. Wieleče pozdźišo wójdzie kedźbuhydna knižna publikacja Trudle Malinkoweje a znowa masz so rozsudžić. Je to živenski obraz o spisovačelce a prenej serbskiej wučerce Mari Kubašec. W przedsłowie k przedziewaniu niemskiej wersji pisa Trudla Malinkowa. Starszyski statok Mari Kubašec a mój nie ste ani peć menšin od so zdaleni. W Hornobužiskej vesce Kasu. Ona narodzi so w kežorstwie, ja w kraju, kiž twareše na zakładach socjalizma. Knihu Trudle Malinkoweje sem čitała kajž kryminalku. Jeje narok na swojskie dzieło je wysoki. Cituju z interviewa w rozlicze z leta 1996. Spytam knihi napisać tak, kajkež bych je sama rady czytała. To ryka obširne rešeršowane, spuščomne w faktach a zajímawe w swoich zwiskach a człowieskich dimensjach. Nieušedny odvoz w tu a w kraju mieješe jeje kniha k brjoham nadzieje. O serbskich wupučowarjach do zamorskich krajów. Z potomnikami wupučowarjów wudźeržuje Trudla Malinkowa długoletne zwiski. Jędrzesko-rycznu knihu Shores of Hope, Whence Go Overseas, wuznamenichu leta 2010 z awardom Concordia Historical Institute w misorijskim St. Louisu jako najlepšu we wobłuku cyrkwinskich stawiznów. K je obširnym sledžorskim projektam słuša živenje ewangelskiego fararja Jana Kiliana, kiž opušči 1854 ze skupinu niedzie 600 Serbów w Łužicu a so w Teksasu zasydli. Bywsza wiadomostna sobudźěwačerka w Serbskim Instytucie inicjowaše międzynarodną konferencję o Janie Kilianu, poswięcenie pomnika, za niego a CD-ku z jeho kierlušemi. Leta 1909 a 1990 bije ona zešuk serbskie poezije z jeho poetickimi tworbami zestajiwa. Leta 2014 wuda přednoški wiadomostnej konferencji jako niemsko-jędrzelski zbiernik. Sledźenia Trudle Malinkowej nie drymaja w kamorach, ale są przystupne szerokiej zjawności. Wielka liczba nastawków w nowinach a czasopisach to dopokazuje. Zdobom je ona po Hornej a Delnej Łužicy znata jako wiecewustojna a wobrotniwa przednoszowarka.
zestají koncepty zawustajence w tudyšim Serbskim muzeju, na przykład pod temu serbscy wupučowarjo do zamorskich krajów, a zawustajencu fara Kirluszer wupučovar k 200 narodninam Jana Kiliana. Wosebe naspomnienia hodna je koncepcja, kotruž wudźěwa za wuhotowanie domu a atelier Mirčina Nowaka Nechonského. Jako wopomnišćo serbskiego wumiłca a spisowačela w Nechoniu. Tak spřistupni swojskie sledźenia nazornie a šíri z tym wiedu o Serbach a ich kulturnych stawiznach. Iżo wiele lat zajmuje so Trudla Malinkowa za sledy serbskosće w Hornej, Sredźnej a Delnej Łužicy a zwonkanieje. W Serbskim Instytucie dziewaše na wulkim inwentarje serbskich kulturnych pomników. Dokumentacja stare porebnišćo w Rovnom świadczy o jej dokładnym wažnju sledźenia. Po wiele latach akribijskich recheršów je w lecie 2019 wyszł długo oczekowany przewodnik Serbskie pomniki. Z pomnikami są związane stawizny a stawizniczki, wosobinu a podałku, które skicza żywy dolat do serbskiej zajednjenosti, a z którymiž odkrywa autorka zawostajene sledy serbskosće. Burzy ma też przedleżeć rozszerzone wudacze w niemskiej ryczy. W związku z tym dziełom poda Trudla Malinkowa nastroki k ponowieniu starych a postajeniu nowych pomników. Tuż do takich projektów jest woprawdziwa, zdziela zhromadnie z Maćicu Serbskiej, ze Serbskim Ewangelskim Towarstwom, abo też z wosadami a prywatnikami. Na przykład jest na jej inicjatywę Narodny pomnik przy Smolerjowym rowie na Rodziszku obnowił, a pamiętna tafla za Arnošta Muku na jeho bydlenskim domie w Budyšinie przyprawiła. Zokroči w duchownych stopach tuteju wučinców dopokazuje też jej wielki angażement za ewangelski czasopis Pomaj Bo. Ona, jako prenia żona redaktorka, czasopis náročnym duchom napełnia po znatym hesle Bohu k češći a Serbam k užitku. Tute hesło je hižo Jan Gotthelf Birmer w lecie 1732 ewangelskim spiewarskim przydał. One nie je swoju płaciwo zubiło, gdyż myslu na dzieło a skutkowanie malinkec manželskiego. Podajcie. Tute hesło piši z dobom najdolsze wudacze spiewarskich, za kotrež zestajenie a redigowanie je Jan Malink wiele pracy nałożył. Niesprocniwy je na tekstach a przełożkach dziewał, stajnie bie a je bywszemu fararje żywa serbska rzecz ważna. Na inicjatywę Jana Malinka było 1994 Serbskie Ewangelskie Towarstwo założone. Nieparujomnie bychu jeho impulsy a przynośki w przedsedztwo maj towarstwa a wosadnego związka. Wunie sobu założia Serbskiego domizniskiego dnia we Wojarecach, a Jan Malink jako farar a serbski superintendent wuprudźeše też na Delniu a Sredźnu Łužicu, kotrež ležite zvonka Sakskie krajneje cyrkwie. Zamierne staraše so o serbskorečny ewangelski fararski dorost a załoži serbsku pridarsku konferencu. Jeho obsahowie a retorisce wubirne pridowania jeho přednoški na cyrkwinskich dniach a zariadowaniach su serbskie wosadne žiwienie nimo miery obohačili. W postrowach krożonowaniu loni w leczu by to wospiec słyszeć, kaž na przykład od Zikru Nazdalineje z Wojarec. Cituju. Wutrobunujace su predowania Jana Malinka. Pokemšach na domizniskim dniu smiedzachmy jeho jako wubiernego zabawiarja zeznać.
z humorom wiedzieše won všelake luštne anekdoty povedać. Ze swoim obširnym sledženjom je Jan Maling serbski cyrkwinski stawiznopis obohačił, a ze swoim zestajerskim a wudavačelskim dziełom aktualną wiedu rozšiřoval. Leta 2017 wydał niemsko-hornoserbsko-delnoserbski zbiernik 5 let stocku Serbia a reformacja, kotryż był też do jędrzeszczyny przełożony. Paralelnie k tutej temie był zariadowana wustajenca tu w Serbskim Muzeum, na kotrej w silnym odwozu mieješe wun wulki podziel. K 400-letnemu jubileju Michałskiej osady 1919 je Jan Maling jako wolny autor a wydawaczel przygotował kroniku, kotraż tematizuje obširnie to serbskie w osadzie. On sam skutkowaše 17 let jako farar przy Michałskiej cyrkwi w zmysle dobrej zromadności serbskich a niemskich osadnych. Mnoholiczne są Jana Malinkowe woziwienia w obłuku serbskiej literatury, wo wuznamnych osobinach a kulturnych stawiznach, w czasopisu Pomajbu, rozledzie a w letopisu. Między drugim napisa nastawki o Jakubie Lorencu Zaleskim, Michale Hurniku, Jaromirze Hendrichu Imiszu, Albercie Wauriku a Janie Wautariu. Hakle nedawno woziwi w rozledzie głęboko sahacu analizu o serbskim pokierluszu w utopionym mieście. W czasu politycznego a towarzystwnego przewrotu 1980 angażował się Jan Maling, kaž też jeho manželska, w serbskiej narodnej zhromadźiznie. On zastupował się Serbów zhromadnie z Matom Szotu przy centralnym kulojtym blidzie Berlinie, a był ważny a przesvědčiwy wóz za przypoznawanie zajmu a za spiechowanie naprawu za Serbów. Po założeniu założby za serbski lud był on prynne lata z członom założbowej rady. Malinkec manželskaj skutkuje taj w wiadomostnym towarstwie Mačice Serbskiej od jej znowa założenia 1991. Trudla Malinkowa nawieduje hižo wiele lat pomnikowy wubierk a stawiznisku sekciju, w kotryż organizowaše niedy mačične skadžovania a nitko mačične akademie. Od 2008 do 2016 był Jan Maling čestnohamtski předseda Mačice Serbskie. Svůj čas namjetovaše on wupisać myta za serbskorečny wiadomostny dorost, kiž so nitko každé druhé leto spošča. To je jara sucha v tutem. Derje so jeszcze dopominam na prenie wuznamne mačične skadžovania po politiskim przewrocie. We obłuku zariadowania leta 1992 na temu pod stalinistycznym socjalizmem 1945 do 60 rozprawiachu czasowi świeckojo o swoich hurkich dojntach a strasznych dożywieniach we wonym czasu o zatajenej neprawdzie. Bywszy przedseda Mačice Serbskiej Niebomir Völkel tedy zwurazni: Mačica Serbska chce być, a może to też być, przedewším inspirator serbskiego stawiznopisa, jeho popularizator a też multiplikator. Trudla Malinkowa je tedyše skadžovanie w obsahowie a organizatorisce przygotowała, a też dyskusję navedowała. Jan Maling mieješe jeden ze zawodnych przednošków. Też sympozji leto pozdzišo z sprizantnej temu serbskie szulstwo mjez socjalistycznej ideologiją a narodnej samovitosću 1945 do 70 wubudzi wulki zajem w serbskiej ludności.
a tu moja čo dále ještě povedať. Trudla a Jan Malinkec staj k tomu přinošovaboj, zo so čimne blaki stawiznu wusvětluje. Na nowych dopoznaczach w hodnoczeniu k politiskim, kulturnym a cyrkwinskim podawkam w Serbach a pošitkonie tu we Łužicy ma taj wonaj niemały podziel. Pozytywne dzieło na polu sledzenia je wobiemaj potrzeba. Mój smójsy najswierniejszy korespondentaj opisowacze niedawno Trudla Malinkowa jej płodną zajomność. Zromadnie wonaj przez hory a doły żywienia puczujetaj, a Malinkec dzieci w jej duchownych stopach krocza. Luba Trudla, lubi Jano, kmetu Ciszynskiego, który so wama dżęca spości, gratuluju z cywej wutroby. Za przychod przyjął wamaj struwotu a dość mocy za dalsze projekty. Bohu k czeszci a Serbam k užitku. Przychodne generacje budu z toho czerpać. Utromniczak. Es ist mir eine große Freude, eine große Ehre, den Dzerzhinsky-Preis überreichen zu dürfen. Und ich darf die Urkunde verlesen. Die Stiftung für das sorbische Volk verleiht Trudla Malink und Jan Malink den Dzerzhinsky-Preis für ihre herausragende publizistische Tätigkeit auf dem Gebiet der sorbischen Kulturgeschichte und ihr besonderes Engagement in der wissenschaftlichen Gesellschaft Matica Serbska im sorbischen evangelischen Verein sowie ihr Wirken für das sorbische Volk. Bautzen, den 16. Oktober 2021. Herzlichen Glückwunsch.
Česčena knjeni ministerka Klepš, česčena předsedka załožboj Rady knjeni Šenkec, vážení členojo kuratoria Myta Čišinského, vážení zamoviči ve serbských institucjach, ve niemskich zariadach, lubi przyjaciele a swójbni, rozsud o spoštěniu letušeho Myta Čišinského je naju překvapił a zveselił. Dziękujemy so wszystkim, którzy są na namecie a na rozsudzie obdzieleni byli. Dziękujemy so wszystkim, którzy są dżęsniejszy swiedzień przygotowali a jun wuhotuja. Dziękujemy so laudatorce za počesćace słowa a wumiłcam za swiedzieński program. Spoštěnje myta je namaj česć. Přiwzamo je z wielkiej dziękownością. Mały lud je nezbožo. Takle zimaše sreč sajšva lectotka Marija Kubašec nazornenia swojego żywienia. Jako nezbožo widzisze z čihi małostcze, kajž sú to obmedzované možnosti. S časami wúzke myslenie, abo tež stisk na tym, zo so neladajo šeje proce ryczne a kulturne hodnoty dale pozubieja. Snadź je tež niekotryž skuli z nas tu dženca přitomnych hižo chwile doživiu, ve kotrych so jeho podobne mysle dotknychu. Přiwšim chcu ja, kotra sem 2 generacje pozdźejszo we samsnej sy wotrostwa kaž Marja Kubašec je swójam přistajić tež nawopačny wid. Mały lud je zbožo. Przysłuszność k serbstwu wobdari nas z przydatnym bohactwom na ryczy a kultury. Mimo toho, zamože we globalizowanym świecie, w kotrymż dożywiamy wiele wukorenenia a jeho zahubne sčehi domiznu skičić. Korenie, kiž zeživia a dzierża, a kšidva, kiž lid zmožneja. Gdyż dżęca najwyższe serbskie wuznamienienie przyjmamoj, wspominam z dziakonością na mnoho, što się w moim żywieniu za to zakłady tworiło. Na spočatku stej staršinski dom, živnosćarski statok ve Kasove. V 3 generacijski svojbe doživih poslednje wubiežki samostatného ratarenja do nanuzovaného zastupa do prodrustva. Tu nazornych tež samostatne myslenie a jednanie. Gdyż so w naszym domie przeczuło duchy czasa swira k cyrkwi a swira k serbstwu hajeszty. Lata na rozszerzenie wyższej szuli otworzyły serbski duchowny świat a skiczachu przypodla przez sobuszulariów do lat do, kaj so mi tedy zdaše, intaktnego, nábožno-národného žiwienia katolskich Serbów. Runy puć k mojemu połowanskiemu przyjciu skutkować w serbskim wobłuku pak by mi zaszlane. Studii sorabistyki, tedy jeniczce nauczarstwo wusmierene, so ideologiskiego przekisania dla samowodco zakaza. Tak dojńżych, podliższych wukołopuczach przez połowanie knihi kupcze a zubne lekarki k swojemu przyniotnemu zamiery. Zanuriwszy so hubszo do stawiznickich podawków a do biografii serbskich osobinów, so mi przeco zaso uwiadomi, jak są hižo generacje przed nami na wszelakie ważne nazornili zbożo a nezbożo przysłuszności k małemu ludy. Přiwšim su so stajne znowa mužojo a žony namakali, ki su w občežnosti tutej ambivalence nasozali,
a za dalsze wujicze rycze a kultury swojego luda skutkowali. Na serbskich sledach smiedzach so z małego do wielkiego świata podać, a se zamorskie serbstwo odkryć. Też w Ameryce a australskiej nadędzich mnohich, ki so jako Serbia uznawaja. Se namrystwo swoich predowników váža a je dále nesu do přichoda. Zaščipivo však je so mi prašenje, bude to, štož tam zeznach na serbstwie bez serbskie rycze, tyż nasz przychod we Łužice? Jakub Bart Ciszynski, któregoż miano myto nosy, je we básni Helgoland Łužica namakał silny obraz za położenie serbstwa. One runa so kupie wosrecz, tak możemy bez wiela prajć niemskiego morja, któregoż żomy jeho wobstacie worożuja. Tutemu procesy niczenia miało so po ciszynskiego mienieniu wobarać z konserwatywnymi naprawami. Ruzlik serbskiej ziemie nie przedajcie żaden. Druzy formulowachu podobne hesła Serby, brat. Serbia zakowajcie swiru swoich wódców, rycz a wiru. To je program serbskiego konserwatyzma, któryż spyta zdzierżyć, sztoż je. Ale nie trzebamy serbstwo jenoż widzieć jako worożenu kupu. Wupwaci so też w naslednictwie Kita Lorenza rozmyslować o obrazu wodze, któryż pyta nowe brohy, a nowe przystawy, nowe nazonenia a wożywiace mocy, zakować toż je a zdobom nowe stworić. To je czym czeszo, dokelż serbstwo nie je jednota, nie je jednotny kraj, a serbska wódź nima jednotną obsadku. Serbia su we sebi kulturalne, konfesjonalne, ryczne, dość dyferencowani, kaž sim to hižo za czas swojego dzieciactwa nazonił. Przebywają pola baczonskie wółki, zeznach żywienie na katolskiej ze serbskiej wobkadnej ryczu, na wopytach pola wazowskie wółki, kotraż pokaże się ze szleskiego ewangelskiego bürgerstwa, dożywich, zo tam jenoż jeszcze nikoci, starsi wobydlerio, rycz handria, zeleria zrozumichu. Nasza swojba bieše we obiemaj svietomaj živa a k tomu hišće ve kruhu serbskeje inteligence ve Budyšine šula posredkovaše nam przy všech ideologických wuskostčach dobre wukubwanie. Studij teologie woznameneše nesmierne rozširenie duchovného horizonta. Možnosti, ki so nam studentam na cyrkwinskich wysokich szulach poskiczachu, w Naumburgu, w Lipsku, a w Berlinie, bychu za NDR-sku towarszność junkrotne. Jenoż jako drobny fakt wspomnił na to, że mieliśmy niemale niewobmezowany przystup k zapadnej literaturze. Przydatne leto w Praze otewri nowy wid na słowiański świat. Czas przewrota pomnił jako jeden z najręczych otrysków żywienia. Skończnie pominy so skostnena funkcjonarska towarszność,
A nové puče so otevřechu, spytach po svojich možnostach w Berlinie za centralnym kulejtym blidom za Serbu skutkować a so zdobom zasadzować za modernizację domowiny. A so ne przyjędziech w tutym czasu do polityki, kaž druze ewangelscy fararjobie prawy rozsud, ki z możnymi cile dżesatki dalszego skutkowania w cyrkwinskim a w serbskim wobłuku. Miestem je so koło czasu dalej werczało, dżęsniejsze możności wużadaja Serbu, a to wosebie młodu generację, na wosebite ważne. Na penezach nie poprachuje. Wysokemu stawi statnego spiechowania nech też odpowieduje wieda a wola a wutrajność we Serbach. Przedkadżace generacje su namaj serbskość do kolebki położyli. Smoju jako dar przyuzawaj, kny po swoich mocach przynoszowałaj, a ju dale dawaj. Weselimy so, zob za namaj moci sleduje. Między nimi dżęsniejszy laureataj spiechowansko-myta Cieszyńska, kaž też na ju dzieci a nuczki. Smoj si wistaj, że budu woni romadźe z druhimi serbskość, kotraž koła w sebi zbožo a nezbožo przysłuszność k małemu ludzi dale nest do przychoda. Zato im přejemoj, że bychu namakali naczasne możności nasz Helgoland zdržeć, a so zmužiče podali k nowym brjoham, że bychu svoj put šli, zachowajo a obnoviejo. Dziękujemy.
Скучно, попучи не прыть, каш-поп-поп,